Ырӑ кун пултӑр пурне те. Тӗлӗнмелле чаплӑ уява пуҫтарӑнчӗҫ паян Ҫӗмӗрле районӗнчи Якуртушкӑнь культура ҫуртне чӑваш хӗрарӑмӗсем. Кунта улттӑмӗш хут иртекен регионсен шайӗнче «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑм, пуҫӑма» конкурсӑн пӗтӗмлетӳ шайӗ иртет паян. Ҫавӑнпа та конкурса шел пулин те улттӑн хутшӑнмаллаччӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи пирӗн Римма Ивановна чирлесе ӳкнӗ май вара конкурса паянхи кун пилӗккӗн хутшӑнаҫҫӗ. Питӗ шӗкӗр Турра тавах тетӗп эпӗ. Вӑхӑтра килсе ҫитрӗҫ конкурсанткӑсем. Конкурса хутшӑнакансене пурне те каланӑччӗ. Маларах килмелле, хатӗрленмелле. Конкурс пуҫланиччен сӗтел тулли апат-ҫимӗҫӗ сирӗн чӑваш апат-ҫимӗҫӗ те пултӑр тесе. Вара вӗсем питӗ хастаррӑн килчӗҫ. Йӗпреҫрен килсе ҫитрӗҫ. Унсӑр пуҫне Канаш тӑрӑхӗнчен, Етӗрне тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен чи малтан килсе ҫитнӗ. Ҫакӑ питӗ савӑнтарчӗ мана. Марина Борисова пирӗн конкурсантка хӑйӗн ӑна пулӑшакан ушкӑнпа пӗрле чи малтан вӗсем килсе ҫитнӗ кунта. Ҫавӑн пекех Палӑртас килет, ҫак культура ҫуртӗнче ӗҫлекенсене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Унсӑр пуҫне культура енӗпе Ҫӗмӗрле муниципальнӑй округӗнче вӑй хуракан сектор ертӳҫи, ҫак культура енӗпе ӗҫлекен секторӑн ертӳҫи пирӗн вӑл Наталья Валерьевна Николаева. Вӑл та ҫине тӑрса ҫак конкурса ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе ырми-канми тимлерӗ, пӗтӗм районти культура ӗҫченӗсене ура ҫине тӑратрӗ тесе калас килет. Кунта яланах хӑтлӑ ҫак Якуртушкӑнь культура ҫуртӗнче. Кунта ӗҫлекенсем вӗсем ҫынпа калаҫма, ҫынна ӑшшӑн кӗтсе илме, юрӑ-ташӑ енчен илсессӗн те ку тӑрӑхра вӗсем чи маттуррисем, чи пултаруллисем. Мӗне тӑрать ҫак культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Шанчӑк фольклор ушкӑнӗ. Кун ҫинчен эпир каярах татах тӗплӗнрех паллашрӑпӑр-ха. Ун чухне вара пирӗн пире итлекен куракансем те ҫакна курса хӑйсемех хаклӗҫ. Конкурсӑн, паллах, тӗллевӗ улттӑмӗш ҫул иртет пулсассӑн та ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетесси. Паян никама та ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ, ҫемьесем арканаҫҫӗ. Ҫак конкурса хутшӑнаҫҫӗ кӑтартуллӑ ҫемье хӳттине тытса пыракан, ӑшшине упракан маттур пултаруллӑ хӗрарӑмсем. Вӗсем апат-ҫимӗҫ пӗҫерес ӑсталӑхӗ те вӗсен ҫав тери пысӑк, ал ӑстисем те вӗсем. Ҫавӑн пекех халӑх йӑли-йӗркине вӗсем упраса пыраҫҫӗ. Ҫак йӑла-йӗркене упраса пынӑран вӗсен ачи-пӑчисем те тӗрӗс ҫул-йӗрпе утаҫҫӗ. Чӑвашлӑха упрассипе ҫемйипех тӑрӑшаҫҫӗ. Паян та акӑ конкурса курма килнисем курса хак парӗҫ-ха. Кунта тӗрӗссипе Пурте, мӑшӑрсем те чӑвашла калаҫаҫҫӗ, ачисем те, мӑнукӗсем те чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Ман шутпа ҫакӑ вӑл чи пахи. Таса чӑвашла калаҫакан ҫынсене курсан, илтсен тата чӑваш тумӗ тӑхӑннӑ ҫынсене курсан ҫакӑ вӑл кашнин чӗринче упранӗ, ачасенче те уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн ман шутпа вӑл пӗлтерӗшлӗ. Вунӑ хут куриччен пӗрре куҫпа курмалла тен, вунӑ хут илтен ҫынтан, ӑна манса каятӑн. Кун пек куҫпа пӗре куратӑн, вӑл ӗмӗрлӗх асра юлать. Ҫак вот ваттисем пирӗн аслӑ ӑру ҫыннисем, ӗлӗкхисем вӗсем питӗ ӑслӑ ҫынсем пулнӑ. Ахальтен каламан вӗсем. Кӳлнӗ утӑр маттур пулсан, хирӗҫ пыракан ҫынсем ҫул парӗҫ тенӗ. Атте-анне пилӗпе пурӑнсан, Турӑҫӑм пилӗкҫӗ, пӳлӗхҫӗ кун парӗ тесе. Ҫак сӑмахсенче питӗ вӑрттӑнлӑх, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем. Ҫавӑнпа та вӗсене пирӗн асрах тытмалла. Хамӑр ята ҫӳлте тытсассӑн, хӗрарӑм чысне упрасассӑн, ҫавӑн пекех ҫемье ӑшшине упрасассӑн, пирӗн ҫемьесенче хӑтлӑх, ӑшӑлӑх хуҫалансан, килӗшӳлӗх пулсассӑн, ҫак вӑл ӗмӗрлӗх. Ача-пӑчасем те пирӗн ҫакна курса ӳссе, вӗсем те пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ, хӑйсем те ҫемье ҫавӑрса, ачаллӑ-пӑчаллӑ пулса, ашшӗ-амӑш вӗрентсе хӑварнине ӑша хывса, хӑйсем те ҫак пурнӑҫпа пурӑнасчӗ теҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурс, паллах, тата пӗлтерӗшӗ унӑн ӳсет, ҫемье ҫулталӑкне халалласа иртет. Ҫак пӗлтерӗше Раҫҫей Президентне те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Хальхи вӑхӑтра ҫемьесен пӗлтерӗшӗ тӗлӗнмелле пысӑк. Анчах та шел, ҫемьесем арканса пыраҫҫӗ. Чи кирли, ҫемьесенче хӑтлӑх хуҫалантӑр, ҫынсем телейпе юратура хӑйсен ачисене ӳстерччӗр. Ҫавӑн чухне пирӗн чӑвашӑн пуласлӑхӗ те пулать. Савӑнтарать паян пирӗн конкурса чӗмпӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем те килсе ҫитнӗ, вӗсем куравсем йӗркеленӗ. Каярах вӗсемпе тӗплӗнрех паллашӑпӑр-ха эпир. Вӗсен конкурсантки те паҫӑрах килнӗ хыпаланса тӑрать. Вӗсем репетици туса ирттерчӗҫ. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, Якӑртушкӑн культура ҫуртӗнче конкурсанткӑсене тата вӗсене пулӑшакансене кӗтсе илме питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ҫакӑ савӑнтарать. Эпир ҫакӑнта конкурссене килсе йӗркелесе ирттерни вӑл пирӗн хушӑри туслӑха, тӑванлӑха ҫирӗплетсе хурать. Татах малалла утас килет, пурӑнас килет. Тата ҫак конкурса ирттерме, кӑҫалхи конкурса, ҫак пӗтӗмлетӳ конкурсне ирттерме пире спонсорсем витӗмлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман Николай Федорович Угаслова. Тус хупӑ акционерлӑ стройфирмӑн ертӳҫине, вӑл Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ. Ҫемйинче йывӑр хуйхӑ килсе ҫапрӗ пулсассӑн та Вӑл шӑнкӑравласа манпа ҫапла калаҫрӗ, эп сире, терӗ, тӗксе ямастӑп, терӗ, ултӑ ҫул хушши вӑл халь пире пулӑшса пырать. Вот хӑй май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшрӗ. Ҫавӑн пекех Павел Николаевич Вязов строительство компанийӗн уҫӑ, тулли мар яваплӑ обществӑн директорӗ. Вӑл та вице-президент Чӑваш наци конгресӗн, вӑл та пире пулӑшса тӑрать, вӑл та витӗмлӗ пулӑшу парса пире хавхалантарса тӑрать. Зорин Юрий Александрович, Дендамет клиника шӑл тухтӑрӗн клиникине уҫнӑ вӑл, унӑн тӗп директорӗ. Вӑл та айкра тӑмасть ҫак пулӑшуран. Унсӑр пуҫне пирӗн комитет пайташӗсене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Хӑйсем мар пулсан та ывӑлӗсем те пире тӗксе ямаҫҫӗ, витӗмлӗ пулӑшу параҫҫӗ. Сӑмахран, акӑ Филимонова Ираида Николаевнӑн ывӑлӗ Григорий Николаевич. Вӑл ҫулсерен пире юлашки вӑхӑтра витӗмлӗ пулӑшу парса пырать ҫак конкурса ирттерес тесе. Вӗсем ҫемйипе 2022 ҫулта ҫак конкурса хутшӑнса амӑшӗ Ираида Николаевна Филимонова пирӗн гран-прине тивӗҫнӗччӗ. Ҫемьене тӗрӗс ҫулпа уттарни, чӑвашлӑх туйӑмне ачаран ачасен чӗрисене вырнаҫтарни ҫакӑ вӑл питӗ паха. Вӑл ламран лама куҫса пыракан ырӑ пулӑм тесе калаҫас килет. Комитет пайташӗсене илес пулсан вот Нина Ивановна Дмитриева пирӗн. Вӑл та яланах пулӑшма хатӗр. Халӗ кӑҫал та вӑл пулӑшрӗ пире. Василиса Васильевна Иванова. Вӑл унӑн ӑна та пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Савинкин Владимир Михайлович, манӑн типографи ертӳҫи вӑл Шупашкарти. Паллах, паян пирӗн жюри председателӗ ҫӗнӗ ҫын. Вӑл пирӗн усламҫӑ, питӗ витӗмлӗ пулӑшу парать. Вӑл пур енӗпе те пултаруллӑ хӗрарӑм. Пирӗн комитет пайташӗ Инесса Геннадьевна Алексеева. Вӑл та витӗмлӗ пулӑшу пачӗ. Манӑн пурне те чӗререн тав сӑмахӗ калас килет. Эпир хамӑр тӗллӗн обществӑлла организаци пулнӑ май ҫак конкурса ниепле те йӗркелесе ирттерсе яраймастпӑр. Конкурс вӑл конкурсрах унта чылай вӑй хума тивет. Халӑхпа пӗрле утни ҫак Ҫӗмӗрлесем муниципаллӑ округри ӗҫченсем, культурӑра вӑй хуракансем витӗмлӗ пулӑшу панипе, ҫавӑн пекех районсенчи вот Канаш муниципаллӑ округӗн, Йӗпреҫ, Етӗрне, Ульяновск тӑрӑхӗнчен тепри халӗ ӑҫтанччӗ-ха хӗрсем? Манса Елчӗк. Елчӗк. Вот Елчӗкре эпир как раз конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрне ирттертӗмӗр. Унта муниципаллӑ район пуҫлӑхӗн пуҫлӑхӗ те Леонард Левый та питӗ тимлӗ. Хӗрарӑмсене хисеплени ун куҫ умне тухса тӑчӗ ҫавӑнта. Сӑмаххисене те питӗ витӗмлӗ сӑмахсем каларӗ. Апат-ҫимӗҫ куравӗнче улах ларнине пӑхса вӑл тӗлӗнчӗ. Мӗнле пултараҫҫӗ, мӗнле упраса хӑварнӑ эсир ку таранччен теҫҫӗ. Унта Елчӗксен пултарулӑхне курса эпир ай-турух килентӗмӗр питӗ. Питӗ маттур ҫынсем пирӗн Чӑваш Енче. Ҫак маттурсене пирӗн сцена ҫине кӑлармалла, халӑх патне ҫитермелле. Вӗсен ҫемйисенчи Килӗшӳлӗхе тата ҫураҫулӑха, хӑтлӑха курса ытти ҫынсем те вӗсемпе тан утма тӑрӑшчӑр. Чи кирли пирӗн тӗллев ҫак. Ҫемьесем хутшӑнни вӗсем ҫирӗпленччӗр. Хӑтлӑ та тулӑх ҫемьепе пурӑнакан ҫынсем пирӗн хушӑра ытларах пулччӑр. Ҫавӑн чухне чӑвашӑн ячӗ, сумӗ тата ҫӳлелле ҫӗкленӗ, уйрӑмах ял хӗрарӑмӗсен. Палӑртса хӑвармалла. Кӗҫех октябрӗн вунпилӗккӗмӗшӗнче эпир Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне уявлатпӑр. Ҫак куна халалласа шӑпах ҫак конкурс иртет те. Паян ман шанас килет, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнчи ял хӗрарӑмӗсем конкурса хутшӑнманнисем те килсе курса киленӗҫ тесе, тивӗҫлӗ хак парӗҫ тесе. Чи кирли вӗсене пирӗн сума суса, вӗсен ӗҫне хака хурса ҫак конкурссене йӗркелесе вӗсем патне ҫитерме тӑрӑшмалла. Тавтапуҫ. Сиссе юлначӗ пулсан хуратӑнче пуҫтарса. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем вӑрттӑн кайрӗҫ мӗн Сиссе юлначӗ пулсан хуратӑнче пуҫтарса. Авӑтаҫҫӗ куккуксем, туй тӑваҫҫӗ шӑпчӑксем. Тахҫанах курман сире, епле сирӗн сывлӑхсем. Эх, пуҫӑмра кӗмӗлсем, вӑрттӑн кайрӗҫ мӗн Сиксе юлначӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Эх, ҫамрӑк ӗмӗрсем, вӑрттӑн кайрӗҫ мӗн Сиксе юлначӗ пулсан, хуратӑмччӗ пуҫтарса. Маттур, тавтапуҫ. Ирсӗре паян ҫак илемлӗ хӗвеллӗ кун Якутушкӑн ҫӗрӗҫӗнче кӗтсе илме питӗ хавас. Ырлӑх, сывлӑх сунатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр, пирӗнтен пӗчӗк парне. Елчӗк. Ҫакӑн пек улахсем те ларса савӑннӑ пирӗн кукамай, асаттесем, асаннесем пурте ҫакӑн пек пухӑнса ҫак йӑлана ҫӗнӗрен чӗртсессӗн ҫын темле чунра йывӑр пулсассӑн та уҫӑлса каять. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Так ҫын кӑмӑлне ҫӗклет. Апла пулсан ҫӗмӗрлесем те, пирӗн конкурсанткӑсем те тӗрӗс ҫулпа утаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире. Питӗ савӑнтартӑр, ҫамрӑклӑха аса илтертӗр. Тавтапуҫ. Халӗ вара, халӗ вара тепӗр апат-ҫимӗҫ хӑнасем, тӳресем, сире авалхи йӑлапала Йӗпреҫ муниципалитет округӗнче сӑрапа кӗтсе илетпӗр. Тутарса пӑхсамӑр сӑрине. Ӗлӗкех пире ҫӑкӑр, ҫӑкӑртан асли пулман. Эпӗ вара ҫакна пӗчӗкренех астуса ӳсрӗм. Чӑваш чустипе пӗҫернӗ ҫӑкӑра илсе килтӗм паян. Ҫак ҫӑкӑрӑн асамлӑхӗ мӗнле-ши вӑл? Кунта эпӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ хӗвелчамӑш, кавӑн вӑрри, йӗке тата Хушут вӑрлӑхӗ ятӑм. Ҫак ҫӑкӑр вӑл манӑн цельнозер ҫӑнӑхӗнчен. Ӗлӗкех пирӗн авалхи асаттесем, асаннесем ыраш ҫӑнӑхӗнчен кӑна пӗҫернӗ. Тулӑ ҫӑнӑхӗнчен вара пысӑк уявсене кӑна. Маншӑн паян питӗ пысӑк уяв. Хаклӑ хӑнасем, ҫӑкӑра астивсе пӑхсамӑр тата ман калас килет. Анне, анне каланӑ сӑмахсене пӑрмай асра тытатӑп. Хӗрӗ ҫӑкӑра чустана хул айӗ тарлинчен ҫӑрханетчӗ. Хул айӗ тарлинчен ҫӑрсассӑн ҫӑкӑр тепре пиҫтетчӗ. Вара хисеплӗ тӳресем, хӑнасем мӗнле ҫӑрнӑ-ши парни ҫӑкӑра? Тавах сире! Тата пирӗн кунта тӗрлӗ-тӗрлӗ чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗсем пур. Тархасшӑн, шӳрпи те пур. Шӑрттан, куклу, пашалу. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн сӗтел ҫинчи тутлӑ апата. Тата чӑнах та тӗлӗнтермӗш. Сӗтел ҫинче пирӗн конкурсант эсир пӗлеске тесессӗн ку вӑрттӑнлӑх. Ирина эс вӑл хушӑра Лиана пӑхкалать. Кунемене те ҫӑкӑр пӗҫерме хӑй вӗрентнӗ. Хӑй тахҫанах ӑша хывнӑ ҫак ӑсталӑха. Ҫӑкӑрне вара вӑл яланах тутлӑ, техӗмлӗ ҫӑкӑр пӗҫерсе Луи Анатольевич. Котельми юратин. Хисеплӗ хӑнасем, тӳресем, пирӗн сӗтелте, сирӗн сӗтеле эпӗ паян ирех пилӗке туса пӗҫернӗ ҫӑкӑра Пирӗн мӑн асаттесем ӑнланнӑ тӑрӑх, апат-ҫимӗҫ вӑл тӑрӑшса тата пӗлсе ӗҫленӗшӗн кӳрекен парне. Ҫакӑн пек апат-ҫимӗҫ ҫеҫ ҫынна вӑй, сывлӑх парать. Чуста ҫине тата ӑшне хурса пӗҫернӗ апата ытларах уявсенче хатӗрленӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи мӗн пур халӑхсем пурте тенӗ пекех кукӑль пӗҫернӗ. Кукӑль сӑмах мари чӗлхинчи какыль сӑмахран пулнӑ. Чӑвашсем кукӑле марисенчен пӗҫерме вӗреннӗ. Кукӑль ӑшне ытларах пахча ҫимӗҫ, купӑста, кишӗр, сухан хунӑ. Каярахпа ҫӗрулми хума пуҫланӑ. Кӗрпе, ҫырла, панулми кукли пӗҫернӗ. Хуран кукли уяв ҫимӗҫӗ. Чӑвашсем ӑна хӑна умне лартса панӑ. Халӗ эпир те хуран кукли пӗҫерсе ҫиетпӗр. Кӑшт ӗлӗкрех пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем ҫак кукӑле хуранта пӗҫернӗ. Ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ ӑна хуран кукли тесе ят панӑ. Чӑваш апачӗ хуран кукли, чи усӑлли те чи тутли. Туссем, ан манӑр ӗмӗрне чӑн-чӑн чӑвашӑн апатне. Апачӗ тутлӑ пултӑр, тархасшӑн тутанса пӑхсамӑр. Ҫисе пӑхӑр, тархасшӑн тутанса пӑхӑр. Кил хуҫи кӑмӑлтан ҫитерет. Тата тархасшӑн. Чӑкӑт чӑн кӑмакаран. Килти ҫӑмартаран, килти сӗтрен тунӑ. Шӳрпе вӑл, шӳрпе. Пысӑк тав. Эпир сире сирӗн пата инҫе ҫула кӗскетсе Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килсе ҫитрӗмӗр. Пирӗн Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче тараватлӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пурте хӑҫан та хамӑр пата килсен хапӑл туса килсе илеҫҫӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ Марина Борисовна акӑ тӗлӗнтермӗш апат-ҫимӗҫӗпе хӑйӗн пуян апат-ҫимӗҫӗпе тӗлӗнтерет. Эпир унта кайсассӑн миҫе тӗрлӗ курӑкран пӗҫернӗ пӳрте ҫитерчӗ пире. Питӗ сиплӗ. Чирлемерӗмӗр ҫав хыҫҫӑн. Сирӗн те тутарса тухнӑ апат халӗ каланӑ вӗт. Ҫимӗк ҫитиччен ҫичӗ тӗрлӗ курӑк ҫимелле тесе каланӑ. Вот ҫавна эпир тутарса пӑхрӑмӑр Эпир манӑн ҫемье питӗ пысӑк. Икӗ ывӑл, икӗ кин, чӗвӗл-чӗвӗл чӗвӗл-чӗвӗл чӗкеҫпе хӗрсем пур. Ӗнерхи кун вара чупса ҫӳресе хатӗрлеҫҫӗ. Шӑрт пӗри шӑрттанне касать, тепри тӑвар ҫумне тӑвать, чӑкӑтне тӑваҫҫӗ, пӑттине пӗҫереҫҫӗ, ҫӑкӑрӗ хӑпарса кайнӑ хуран куклие хатӗр, ҫӗрулмие вӗресе тӑрать. Эх, савӑнатпӑр, сӑри кӑпӑкланать, кӑпӑкӗ шпашлатса тӑрать. Тепӗр хӑнасене Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче хуть те хӑҫан та хавас ас тивсе пӑхсамӑр. Кунта кавӑнпа пӗҫернӗ пӑтӑ та пур пулас. Ҫакӑ пӑтта ялан кукамай пӗҫеретчӗ. Темӗнле юратса ҫиеттӗмӗрччӗ. Кӑмакара сар ҫуне яратчӗ, вир кӗрпине яратчӗ, ҫӑварта ирӗлет. Вир кӗрпипе. Питӗ илӗртӳллӗ. Ҫиса пӑхӑр. Чӑкӑчӗ, тӑвараллӑ ҫу. Ас тивсе пӑхсамӑр та кашасем. Юлташсем салам, тӑвансем салам, умра тӑрса ҫӑва таям. Аллӑмра курка, куркара сӑра, пуҫ таяр тӑван, ҫӑкӑр тӑвара. Тутанса пӑхсамӑр паян пирӗн Етӗрне тӑрӑхӗнчи апат-ҫимӗҫе. Ӗлӗк мӗн ӗлӗкренех авал ҫак хура кукли пӗҫернӗ, купӑста кукли пӗҫернӗ, хура кукли. Етӗрнери квас. Нумай икерчин тата тӑпӑрч икерчин. Анчах та пирӗн паян сире тӑпӑрч чӑкӑт пӗҫерсе ҫитарса кӑтартасшӑн. Мӗншӗн тесен ӑна ӗне усраса тӑпӑрчран Великолепный. Ҫӑмартапа ҫырса ҫупа Ҫапла вара чӑкӑт пӗҫереҫҫӗ. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн апат-ҫимӗҫе. Квас Ягинский? Хуран кукли те кунта пур, сӳтӗнӗ те пур. Вилка, вилка. Марти те пур кунта. Пурте пур. Чӑкӑт илсе ман. Ташша юрататса, питӗ маттур. Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр хаклӑ хӑнасем, хаклӑ тӑвансем. Мана Васильева Татьяна Ивановна тесе чӗнеҫҫӗ Елчӗк муниципаллӑ округӗнчен. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ хисеплӗ, сумлӑ хӑнасене сӗтел йӗри-тавра лартса тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланӑ. Эпир те паян Васильевсен ҫемйисем хамӑр хушма хуҫалӑхра туса илнӗ апатсем хатӗрлерӗмӗр. Сӗтел тавра тулли апат-ҫимӗҫ астивӗр тӑвансем. Тутанса пӑхсамӑр Елчӗк ҫӑкӑрне, тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Ахальтен каламан ӗнтӗ, ҫӑкӑртан хакли ҫук. Ҫӑкӑр пулсан пурте пулать тӗнчере. Ӗлӗк мӗн ӗлӗкрен каланӑ, мӗн чухлӗ чӑваш хӗрарӑмӗ, ҫавӑн чухлӗ чӑваш сӑри тути тенӗ. Эпир те кӑҫал хамӑрӑн хамӑр туса илнӗ хӑмлапа, хамӑр туса илнӗ салатпа сӑра вӗретсе хатӗрлерӗмӗр, туланса пӑхсамӑр. Сӑри кӑпӑкланать, стакана ярасассӑн, хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлайманшӑн. Хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлайманшӑн. Васкаса хеп килетӗм хам тӑвансем патне. Сума суса хӑнана чӗннӗ пуль-ха тесе. Сума суса хӑнана чӗннӗ пуль-ха тесе. Тайма пуҫ, ҫакӑн пек.